Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam, intay basa ti Proverbio 14, versikulo 29 ken 30. Masirib ti tao an natal na ti pakinakam na, ngem ti tao an nalakang agpungtot, ipakita na laeng ti kinamaag na. Mangted iti salon at tinatal na apanunot, ngem ti imon mayarik iti kanser, amang runot iti tulang. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, makitam dagitoy grades ni Melanie. Oh, nagbababa damat aminen. Nagdakkel ti bimabaan dagiti grades na. Agawid to lang, ha? Kasaritam to inton makaawid. Makin inaram samot ngaminan. Ungtam, tapno agnakam. Ay talaga, mabalin aya ajak ungtan. Melanie, agadal ka anaimbag. Masapul nga agsubli dagiti na nga to ag grades mo. Naawatam? Wan, Mami. Oh, daytoy tumot ngamin a cellphone kat. Mami, Mami, apay nga inalayo dito cellphone ko. Manipod ita. Saan kan nga agaramat iti cellphone? Anya kay mutten, Mami. Saan mo mat nga iraman dito cellphone ko, Idulin kon dayto a cellphone mo. Saan, Mami? Isubliyo kanyak dito cellphone ko. Idulin kon daytoy a cellphone. Inan-anong ti anak ta? Inungtak nagdakkel ti bimabaan dagiti grades na. Igam mo mata cellphone na. Inalak na rin ti cellphone na. Idulin ko. Saan pa ila mabalin nga agaramat ni Melanie iti cellphone? Ket, pangkuntakan nga rod nga dagiti classmates na kenkwana. Kasanumot ngamin. Usaren na daytoy cellphone iti panakiinarem na. Mahay bladak iti dayjay nga anak ta. Guston, ay kalma ka kadi. May kan, maturog tan. Nagsakit pa ikit din ti ulok. Ala, maturog ka nga rudan. Dani, alain nyo man di cellphone ko kani Mami. Kasapulak dayjay. Ananuam? Kat usarak apang research ko, pangkontak ko kadagiti classmate ko. Ada ngamin group chat mi. Para iti pagsaya atam dito yung aramidan mi. Agpadpada kayo gayam ka ni Mami. Nakaungungot kayo, naganak. Apay nga agsao ka iti kasta. Nakasursurwam asumungbat kada kami, Da kayo matlaang tinakasursurwak iti kastoy nga ugali, Daddy. Melanie! Oh, talaga natangken ti ulo ti anak mi. Imis-message na kay J group chat tayo. Ngam saan ka matang agrep-reply? Awanan di cellphone ko, JR. Inala ni Mami. Anya? Apay nga inala na? Nakita na ngamin, abimaba ti grades ko. Narigat mo't ngamin dagiti subjects tayo. Man-manunto pa iti makapaspasa kada tayo. Saan na ka di amaawatan day ta? Saan nga, Rod? Di kayat da. Agadalak anaimbag. Kasanumot ngamin. Nagngangato ti posisyon dagiti naganak mo iti pagtrab-trabahuan da. Oray man pa'y nangato ti posisyon da. Taagpada damot ang nakaungungat. Nakais-istrikto da unay kanyak. Melanie. Namaminsan, pampanunutag akas lakayat konti agribelde. Oy, partakam girl. Biro kam jay folder nga ipapabirok ni ma'am kadata. Birbiro ka kun. Api nga minta italaan na impabirok mo. Imawag itay kanyak. Kita mom, ay, dandanik inidap ti cellphone ko. Taong tanakit din. Anya, taapi nga inungtan na ka. Tsaka mo, nagadumat ti issue na day taabos tayo. Uy, isunsa day ta si Mangpet. Ay, wan, kutsay na day ta. Nabiro kam ka din ti birbiro kam. Saan pa yung Rod? Sa dino ay a-drawer ti ayan deta folder ng ipapabirok ni manager.
Simple lang a folder. Di yu pa'y mabirukan. Kaya't yu kadit ay katan kayo adwa. Ay, saan mo't ma'am? Birukan mi manen, ma'am. Saanan? Ag-resign kayo langan tawan serbyo. Ay, ma'am. Saan ka kadi nga agung ungat akasta? Tani, makapapangit ti agunget. Get out! Ma'am. Get out! Yes, ma'am. Kansi ka. Birukam jay folder ko. Kat no saan mo ang mabirukan. Agikat kan. Jak ka sa pulan, tikaskan ka. Ay, adamat lagayam ijay drawer ti lamisaan na di ipapabirok na a folder. Nalipatan na tinangi kabilan na. Kasta? Ay na. Pirmi ti unget na. Ngem nalipatan na matlagayam. Kasta na. Nagado ti agrek-reklamo dito'y office. Gapo iti kasta nga ugali na. Uy, amom. Nag-resign kaya man dyan lakay a janitor tayo. Ni manong temyong? Wen, pinabainan ka nun ni ma'am, di na palabas alawas. Iso ang nag-resign. Ay, sika nga'y. Maanusam ka di pa'y tagtrabaho dito eh. No, kasta ka ungat ti boss, jak maanusan. Ibagaklakin kan, sumaruno akmet nga nag-resign. Melanie, Adak, dito yung agar-aramid iti assignment ko. kasta saan ka pa'y lang nga ag-cellphone? Kat, da kayo latati makaam mo. Nasken ang madisiplinaan ka, tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kat agbalin kan tumot akas, kada kami ka ni dadim. Harumwar kayon dito'y silid ko, mami. Tapno makapag-concentrate ak nagbasa. Well, sige. Agbasa-basa ka nga rod. Imbagak matankan ka. Epektibo ti inaramid ko apan ang idulin iti cellphone ni Melanie. Ket, anya ti aramidan na ijay salad na. Agbasbasa. Agar aramid iti assignment na. Iso anasaya at nga awan ti cellphone amang disturbukan ko na. Nasayat nga ron no kasta. Rabin, maturog kan. Sa anak pa ya makaturog. 9:00 pa ilaan. Awagak dagiti staff ko. Tabilinok ida maipapan ka dagiti nasken nga aramidan da. Inton bigat. Rabiin, si kakit dimat. Awagam kat idan. Bayam ida taagin inanadan. Saan amabalin? Addamiting ko inton bigat. Nasken nga addamalpas da at trabaho da. Apay adi mo sinumbatan adagos ti awag ko. Nakaturog ak naminan, ma'am. Pasensya kayon. Rabi imat una yen, ngay mawag kayo. Awan bibiyang ko. Apay ka di ngay mawag kayo, iti dis oras ti rabi ma'am. Tapno ibagakken ka dagiti rumbeng nga aramidam inton bigat. Sige, ma'am, ibagayo. Isurat mo. Tadyak kayat ngagdamag-damag kantumanen kanyak. Jak kayat amasi nga ti meeting ko inton bigat. Gapo ka dagiti saludsudyo. Friend, inawagan na kakadimot ni mami di rabi Hay, kita ang mandagiti mata. Madlaw akurang titurog ko. Nagado timbagbaga ng aramidek. Iso akasangsangput ko pa'y laang. Agtrabaho ako. Ay, kung naknusak lang ti inawagan na. Ah, inawagan na ka man? Nagadumat lang ti imbilin na anas kan nga ramida. Ay, apay akasta ti ugali ti boss tayo. Imbagakin ka na. Talaga adya akong makaanos. Agrisay na kuan. Kunak mo saan ka makaumay idirabi Melanie. No imbagak nga umayak, aramidag amin ti pamuspusan, tapno makaumayak. Saan ka kadi amadanagan? Ama amuan dagiti parents mo nga agdiblibas ka itirabi tapno agkita ta. Saan da nga mo? Amok ti aramidag. Madanagan naklaang. Tama nga numadisgrasya ka. Ta iti pa'y tawa ti pagpagnaam. Apay kumaamadanagan ka? Kunakkan ka. Nauma akon iti kina-istrikto dagiti naganak ko. Hello, mami. Hello. Anya da ito'y nabuyak anyos. Inregla
reklamo da ka dagiti empleyado. Anya? Naipadamag da ita? Nagado dagiti empleyado anang ireklamo kan ka. In-interview ida dagiti reporter. Nagbasita na banag? Nagreklamo dan? Basit abanag para kan ka. Ngam pakaperjan tinagan mo. Di ka madanagan. Kabailak nga aturan da ito'y. Siya kung timakam mo. Agpapada da iti reklamo kan ka. Abusado ka kano. Kan naungat ka abos da. Kung kunada lang da ita, kaya't daklang at datailan. Oh, hello, mami. At baka kadipay dita? Awagan kan tumanin inton madamdama. Adda basa dito eh. Oh, sige, Dad. Bye. Bye. Oh, dagiti buwisit at tao. Nakita nga tan ni ma'am ti resignation letter ko, iti lamisaan na. Amangan isumot kan di basbasaan na. Ha? Nasin lang nga basain na. Di mo una ipadlaw nga iso tikit kitaan ta. Uray man madlaw na. Oh, nabasa nan san. Kimita mat dito'y ayanta. Sumaruno ka maten. San arumbangan anusam ti kastoy a klase ti boss. Kapayati ka matagtagari dita. May samanin nga empleyado tinag-resign. Anya? Kaano la hindi ko na mga nag-resign nga empleyado? Agsasarunuda matan nga ag-resign. Traffic manen. Marigatan ta na makalusot dito'y highway. Sapay rabi. Nagadumat din ti sumingit alugan. Payumana. Hoy! Siga, driver! Naglaing ka sumingit! Linyak da ito'y! Gusto ko madaytan. Nagitawan ang disiplina, driver. Agungot ka manen. Marigatan kanto manen nga umangas. Wingarod. Sapay hadjakmat na alat ay agas ko. Anya? Sige, ag-drive ka kanila. Wanan. Ne. Message mat manipod iti teacher ni Melanie. Oh, basta mo niya ti kunana. Saan ka nun asumsumrak ni Melanie iti klase na? Ano? Kasan mo amay baga na ti kasta? Awagak man ti teacher na. Kasano asaan asumsumrak ti anak ta? Ala, awagam. Anyamat na ito eh. Puro malas ti sumangsangbay iti biyag tayo. Oh, anya ti makunam, Melanie. Kayat mo ka din nga agtaritan? Uwan, sige, JR. Makamuditan. Amok akayat mo asumurot kanyak. Takunam anaungat dagiti parents mo. Katuan, ungat da nga ungat. No agtaritan, saan ka kadipay nga agsubli di balayo? Talaga asanan. Ay, delikado ak kadagiti naganak ko. Nagsubli ak pala di balay mi. Ti anak ko, nagubingan pala ang nakitarayan. Di mo man ibagaday ta. Awan ti imbaga dagiti pulis anak itaray ni Melanie. Ada nakakita kadakwada iti simurutan abarkada na. Nagluganda ka no iti bus. Apay adi mo nabantayan ni Melanie. Jack mo. Anya ka di tinagkurangan takan ko na. Awan mati amok. Itatamat amin na kayat na. Hanggang apay anapanunot na tikas jay. Fred, kumusta ka niti trabaho? Ay, imbag ka pa'y tanaragsak ka ijay imakaram. At least, sana naungat ti boss ko. Ay na, aburido ita ni ma'am. Nakalive. Ha? Taapay. Nakitaray ka no jay kakaisunang anak da. Anya? Ay, unay mo't deta na napasamak. High school pa'y lakano ngamin. Ket, nadamag kumit may kat sa kano a chief iti opisina jay asawan na. May sapay dayta apakaburburiburan ni ma'am. Nagdinamagan dayta. Ngamin kanayon ama inyus. Ay,
Jak man amo da gita tattao. Di adal da, naglalaing da. Ngam apay asaan da nga amo a kontrolan ti pungtot da. Day tangarod. Saan ka di arumbeng, ano nalaing ka? Kat saan ka ama nagpungpungtot? Kas kamot ti amok. Ay, una yan. Agpadpada damit gayam nga agasawa na kaungungot. Ay na, awan tinasayat nga itden, ti panagpungpungtot. Ti masirib a tao, amo na, kan kabailan na kontrolan ti panagpungtot na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.